Yes. Five fish are koshu we shiba. There's what lot shedding problem. Hevana. Perikalan kanzama ungena ekusukela 5 so 0 to 6. Okay, timhaka tibuye tiva sona. Vaseketeri va ala ku ncopa. Very no, ayimela ra mndugu ni nga copi. Ani meni na mbilu yitsongo ni xiduda phela. Xiduda swi na ximbilwani swi kwata kwala na kwala. Okay, timhaka leti ne. Hi nge copi, yi ta huma na album mundzuku. Mara lava va tshika ku xava vanhu va ta teka swilo swa hina a studio. A se tshami xava vanhu va teka swilo swa vona studio. A va bi swilo swa vona sweswi va swi vulaku. Ti ta vuya n'wana bava studio xikwalaha kaya ne a hi hluliwi December leyi. Yes hi leswo a hi hluliwi. Okay, timhaka ti yime swona singila ya ha ri kona ni mi nyika report. Kusele I'm sure kusele vo ma 6 hours nyana ku va mundzuku 8 hours nyana mo tlela nyana mpfuka mi xava album mundzuku yi ta va yi ri kona mundzuku. Okay, na ta 10 vuya laha ka mhaka liya ya va ka Xilumani. Lowa gomo loyi a tshiki ku loko a yimbelela tinghoma a katsa va ka Xilumani because i ndlaku hina loko se hi vuyisela hi katsa va ka Xilumani because hi twa onge va swin'we na va Howard. Ma vona a tshiki ku loko a yimbelela nghoma a katsa veri va doctor mani va lava na luwa wo helele mali wa le ka wa kwa hala sayitini ra ka va kokwani peni yalowo pfumala na peni sweswi. A nga katsi vanhu lava a yimeli beef a ri one na producer ta yena. Hi ta kota ku loko hi hlamula hi ku kongoma because u dlayisa vanhu always ku hey va mani va nghenisiwa ka album va mani va nghenisiwa ka album. Ma swi twisisani? Hi ngo December leyi a hi tluliwi. Yes hi leswo. So a hi yimeleni album once na ximbilwani xitsongo miri lowu na ximbilwani xitsongo ni. Howard Mashava. Khuza nkumba loya wa wena loya. Ani ha swi tiva ma kumani sweswi that's why a nga postangi na leswa swa festival ya n'wina mikombele ku men post. Ku a ma ha kumani mhaka yena hi swi tiva. Mara khuza nkumba loya ku nga ku faki ka ti-album ta wona wena i businessman luya ya hana peni. That's why yindlu ya yena yi ri RDP swi swa kho swo nikeleli hinkwaswo a ta hi bela howa ku ake yindlu. Kasi i vula yindlu leyi aka ku bridge sweswi. Yes Mr. Howard Mashava ma swi tiva a hi se tshame holova ma swi tiva na mi hlonipha. Ma yi tiva mbilu ya mina mi swi zame ngo na swa beef nkama lowu nga hela ku swi hundza mi yo vuya kun'wana hi fika hi vulavula ni ku a nga ha mi katsi ka beef n'we mi tlhe mi va mi ni twisa ku beef ni hlamala ku mo tshika mfana loyi beef a mi tlhe mi hlekelela na hi nga ha hlamulani hi ndlela yaleyo hi vuyelelani hi hlamulana a na ha swi lavi swilo leswaku holova a ni ti lavi ti-enemy to tala mina ma swi twisisani. So n'wina mfalo loko a yimbelela nghoma wadi a nga ha ku katsi a nga ha katsi business ra wena a nga na business hana peni luya o caka la a nchumu that's why na sweswi ni n'wi julukisa. So ni ngo mina mindzuku re rixaku singili namuntlha ya ha kumeki ne a ni kwate ngopfu va vuye va yi lunghisa va lava va ni byelini leswiya ku no n'wina Mr. Mashava a mi yangi mi ya yimbelela nghoma ni o la ku katsa n'wina luya. Se a ma nga fikangi kahle va ni byela ku n'we mi ya yimbelela nghoma ni kwate ngopfu a ti ta vuya studio xikwalaha kaya a ku ta huma singili every day yo kongoma na n'wina leswi a ni kwatise swo mina. Sorry ku va ni katse vito ra n'wina ni nga ri faki hi ndlela ya kahle mara mi nga ha pfumeli ku mfalo a mi faka ka swingomangoma swa yena. Loko a ba beef a katsi mina hi ku ti-artist lo to tala ta n'wi beef a nga hlamula mina i vone yini ka mina i ri nga phikizani na mina mara hi le ku hlamuleni ka swilo swa mina se a phikizani njhani hi leswo madala swi yo yeve ni kwala vuchavela wawa kwala ya ni ngo mina ti ta vuya December leyi kusukela mundzuku December ya sungula album yi kona swilo leswi hinkwaswo mi swi lavaka album swi kona hi leswo madala n'wa xikoma minenge. Yes
ta tlhe ni phinda laha mani mhaka loko yi fika ka mina yi nga fikangi hi ndlela ya kahle a yi fike wrong va ku Howard Mashava i ya yimbelela nghoma a ni ma swi tiva mahungu ma tatisiwa kun'wana ma ngeteliwa se ni kwata ngopfu hi ku last time hi ve na issue ya so yo mhisa luya loko a yimbelela swilo a nga katsi ma-business ya vanhu a nga na business a na pay ma swi twisisa loko vo aka ha yimbeleli to dlaya hi ndlala so hina hi nga na ma-business a nga katsi swilo swa hina loko a kha yimbelela hi leswo madala a nga katsi ma-business ya hina a nga katsi va ka xilumana hi na vuxaka and a yo holova ka hi nga ri na vuxaka a hi ri na vuxaka khale that's why mi vona ne le ka CD a hi faka logo ya ka xilumani a va hi sponzini ka album because a hi nga holovi hi holovisa hi wona swa tibifi a faka na va Howard Mashava hi leswo madala se ni ngo mina mindzuku ri rixako or namuntlha hi 12 navusiku mintwini hi 12 navusiku mi pfuka mi yi kambakamba ka ti-online kumbe mi nga yi kumi hi leswo n'wana madala December hi tluliwe leswi a va swi vulaka na loko hi ri lomu swikolweni loko hi kha hi chinghelana ku ri me number 1 studio xi le kaya swilo swo yeva swi ndliwa kwala na kwala a hi tluliwi December leyi hi hetini a ha humesi album a humesi kanharhu humesa sweswi ya humesi December hi leswo madala album yi le kuteni yaleyo no single vaseketeri me ni tirha hi vaseketeri va mina loko vo za va ku no loko vo za ni fonela hi vanhu vo hundza 20 va ku no hi kombela album mundzuku hi ready for mundzuku swi boha ni yingisela vaseketeri va mina hayi munhu wo ta fika jamuka laha ni yingiseli sweswo mina ni tirha hi vaseketeri va mina that's why ni ale no posta swilo swa Howard swi le ka ti-award ta gospel ni vutise vaseketeri va mina va ku nga posti a hi na mina ni tirha hi vaseketeri because laha ni nga fika kona ni fike hi mhaka vaseketeri hi leswo madala inkomu i ta twa onge ni vulavula mujajamujama mara ni ku byala ntiyiso va ka xilumani hi leswo xandla hi xin'wana xandla hi katse vito ra n'wina mahungu ma nga fikangi kahle hi leswo i sorry hi khomeleni hi leswo madala xigaza xi ya mahlweni a va ti lava loko vo ka va nga humesi mundzuku leswi ni nga ta va endla swona mpundzu loko vo ka va nga humesi mundzuku va ta va tiyini va nge humesi album hi vo 15 va nge tiyiseli ku fika kwalano hi leswo madala inkomu